Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳара ҳдырраҭара иалахәуп зықәра аҟоу, ҳаҭыр пату зқәу ауаа. Ҳара ҳхаан асас, аамҭак азы Џьырхәатәи абжьаратә школ еиҳабыс иҟаз, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы, аԥҳәыс аамыс ҭашәа, зыхшыҩ ҟәыӷоу, зылаԥш ҳәаа ахара инаӡоу Возба Роница Кәатат-иԥҳа. Абзиара шәымаз! Возба Кәатат игәараҭа ииз соуп. Ԥшьҩык ахшара ҳлыман ҳан. Сан дЖьиԥҳауп. Жьиба Енвер иаҳәшьа ду лоуп, ашәҟәыҩҩы иаҳәшьа ду лоуп. Ҳшыхәыҷқәаз ҳаб даара дуаҩы ҟәымшәышәын. Ианакәызаалакгьы ибжьы ҭыганы дҳамацәажәаӡацызт. Уигьы игәаҟыз уаҩын. Избанда, аибашьра 41-тәи, 45-тәи аибашьра далахәын, дыхәны дааит. Избжак имаӡамызт. Ус имхи-ишьхи еибган, аха дҟәаҟәаны дыҟан. Анцәа деиқәиршәит, Ажьиԥҳа диқәшәан, игәараҭа лырԥшӡеит. Иара аамҭа кьаҿла иԥсҭазаара далҵит, аха аибашьра аамышьҭахь. Дара, саб иман ԥшьҩык аишьцәа: Антипа, Кьынта, Миша, Анатоли. Иара дыхәҩыкын. Ҩыџьа аиҳәшьцәа ыҟан. Ҵыкеи Ҭраа дрыман, Тура Шенгелиақәа дрыман. Абас аҭаацәара ду иалиааз иакәын, дуаҩы ҟәымшәышәын. Иара ҳааӡара дахьымӡеит, аха ҳан ҳлааӡеит. Ԥшьҩык ҳҿынтәи, ҳазегьы рҿынтәи ҩыџьа аҷкәынцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи ҳаҟоуп. Саҳәшьа гәакьа рыцҳа, саҳәшьа заҵәы, уигьы иаамҭа кьаҿла лыԥсҭазаара далҵит, дырҵаҩын, Аҟәа аус луан, нас Аҩӡаа дрыланагалеит, ҩыџьа ахәыҷқәа лымоуп, лԥеи лыԥҳаи. Анцәа изиҳәара дыҟоуп, аха лара лхаҵеи лареи рыԥсҭазаара иалҵит. Санду сызхаану Кьахьԥҳан, Кьахь Ҳаџьараҭ иаҳәшьа гәакьа лакәын. Уи даара дыԥҳәыс ҟәымшәышәын. Убас рҳәон, са сыхәҷын, исгәалашәоит, лыҷкәынцәа Мишеи Анатолии ыцәазар, шәаангыл, абааԥсы, ишәмырҿыхан ҳәа. Убриаҟара дырцәшәон лыхәыҷқәа, иҿыхар ҳәа дшәаны. Убас уи ала исҳәар исҭаху, дуаҩы ҟәымшәышәын, аӡәы ак ҟаҵа ҳәагьы иалҳәомызт, илылшоз ҟалҵон, ус дыҟан. Кьахьԥҳа аҩбатәи иԥҳәыс лоуп сабду иҿы. Раԥхьа имаз Царгәышԥҳан. Уи лыхәыҷқәа лзымааӡакәа, нас, ишыхәыҷқәаз дыԥсит, лыхәыҷқәа зааӡаз зегьы Акьахьԥҳа лоуп. Анду ҳәа иаҳдыруа ҳара Акьахьԥҳа лоуп. Усҟантәи аҭагылазаашьа даара иахьатәи ҳҭагылазаашьа иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ҳаԥсҭазаара иаҳа еиӷьуп ҳҳәоит, аха иаҳа агәыблыра ыҟан, иаҳа аибабара ыҟан. Аӡәи-аӡәи бзиа еибабон, аӡәи-аӡәи ҳаҭыр еиқәырҵон, уажәы еиқәырҵом ҳәа сҳәар сҭахӡам, аха уажәтәи аҭагылазаашьа аагара иаҳа иманшәалоуп, аха ҳара-ҳара аиҵашьыцра ҳҳәар, аԥсуа анакәызаалакгьы даҽа милаҭк дызларылукаашақәа рацәаны имоуп. Убри ицәаҩатә ҟазшьақәа иаарылукааратәы иҟоуп ашьыцра. Убри ҳԥырхагоуп. Аха усҟантәи аамҭа ус иҟаӡамызт. Ҿаҵак змоугьы иҩышаны ирфон. Ҳара ҳаб дыԥсит, аха ҳаиашьара иҳавагыланы ҳрааӡеит. Ҳаԥшьҩык ҳҟынтәи хҩык еиҳау аҵараиурҭақәа ҳрылдыргеит. Сашьа иԥсы ҭоуп, ҳашьеиҵбы Игор Возба, иахьа Кәатат иҷкәын. Егьи сашьа рыцҳа, Валерик Возба, уи иԥсҭазаара далҵит. Аха ишьҭахьҟа ԥшӡоуп, ихәыҷқәа, иара дыбзиоуп. аӷьараҳәа инхоит, инҵоит, иҷыгәӡа иҟоуп. Иԥҳәыс Дарӡынԥҳан, уигьы лыԥсҭазаара далҵгәышьеит. Усҟантәи аамҭазыҳәаны анкьа аԥсабарагьы даҽакала иҟан. Аԥсабара иалҳхуаз рацәан. Ҭынч, агәылацәеи ҳареи ҩнаҭак еиԥш акәын ҳшеибабоз. Иахьеиԥш исгәалашәоит, Аҟәантә санаалакгьы, аинститут сҭан Аҟәа, санаалакгьы агәылацәа гәырӷьаҵәа иҩны исԥылон, иҟеибабо шԥаҟоу. Уи даара акыр илзаԥсан сан рыцҳагьы. Аҭагылазаашьақәа рҽырыԥсахит уажәы. Иаҳа-иаҳа аԥсабарагьы аҽаԥсахит, аҳауагьы аҽакала иҟалеит, аха аԥсуа дшаԥсуоу дынхеит. Аԥсуа анакәызаалакгьы, убыс рҳәоит ажәаны, аԥсуа анакәызаалак уисыр дусуеит, иуиҭоит аҭак, иҭахым анакәызаалакгьы ҭынч дынхар иҭахуп, игәалаҟазарагьы маҷ азыҳәа ибжьихӡом ҳәа. Ҟыҟ-ҿыҟ агәылацәа ҳара иҳабжьаӡамызт усҟантәи аамҭазы. Уажәгьы ус иҟаӡам, аха зегь акоуп, иахьатәи аҭагылазаашьа маҷк ҳархьанҭацеит. Анатоли Возба иҩымҭақәа иаарылукааратәы иҟоуп Кьахь Ҳаџьараҭ ҳәа ииҩыз ароман. Раԥхьа повестын, нас еиҭах повест иҩит. Уи Кьахь Ҳаџьараҭ ихҭхәыцаау фырхаҵаӡам, аԥсҭазаараҿы иҟаҵәҟьаз уаҩуп. Ирҳәоит аҩымҭаҿы, нас уи ашьҭахьгьы изҳәақәаз ыҟоуп, ари иара дитәын, зынӡа дфырхаҵаны дҟаиҵеит ҳәа. Аха сара ушьҭа сыхәыҷӡам, аинститут аҿоума, ашкол аҿоума, санахәаԥшуа, ииашаҵәҟьаны дфырхаҵан ҳәа сыԥхьаӡоит. Избан акәзар, ауаа ииашьара рзы, игәылацәа рзы, зегь рзы даара гәыкала дрызҿлымҳан. Џьара иакәым аӡәы акы ихьыр ҳәа дшәон, иакәым аӡәы изакәым дизныҟәар ҳәа дшәон. Абри са сахьаанагаз абра агәараҭа агәашә аҿы дылганоуп Кьахь Ҳаџьараҭ дахыршьыз, дахьҿахьишьыз Гарԥо. Гарԥынтә абра дрыманы, асакас дынҵаны, асакас ҳәа усҟан иҟаз ҩ-лабак, хлабак ааидкыланы, иҿаҳәаны, дықәҵаны, дрыманы ишнеиуаз, абра шәанааиуаз шәықәсит ацҳа ҟаԥшь. Ацҳа ҟаԥшь аҿы наҟтәирахь ала Ҳаџьараҭ иан лыԥҳацәа лыманы дырԥылеит убра. Лаҳәшьцәа, убри санду илҳәоны саҳаит сара, убыс ҳалҳәеит ҳан, шәашьа дышәмырԥхашьан, шәашьа изакәым ала шәҵаа-ҵаауа шәлаӷырӡы шәҽыҟашәымҵан ҳәа абас лҳәеит ҳәа. Ииашаҵәҟьаны Зиза иаҳа дӷьеҩын, санду Мкыд лыхьӡын. Мкыд ԥшьҩык аиҳәшьцәа ыҟан дара. Зиза иаҳа аԥыжәара ганы, ирԥыланы иргеит, дыргеит рыцҳа иара. Убра иара ихаҭа ииашаҵәҟьаны абра ихҭхәыцааны агьина акы ацҵаны, акы агыжьны акәымкәа, Омар данишьоз ииашаҵәҟьаны убыс иҟаиҵеит, ииашаҵәҟьаны аҩны дааины абас ҳаиҳәеит, абааш данааҭала лҳәеит, шәсааӡеит, шәсааӡеит ҳәа абас иҳәеит. Иҟауҵазеи, нанна, нанна анырҳәа, абас дысшьит ҳәа. Уи иара идыруан ихылҵыз егьыз аҭагылазаашьақәа. Уи зхысҳәаауа усҟан накәызаалакгьы ус рҳәоит, ахьаа, агәаҟра ауаҩԥсы данақәшәалакгьы, изԥхоу алацәажәара иаԥсаӡым ҳәа рҳәоит. Ииаша, ахьаа ныхьшәашәахалагьы, нас иаҳа даҽакала уахәаԥшуеит ҳәа. Ус аԥсҭазаараҿы егьыҟаҵәҟьоуп. Егьа џьара убас иҟан усҟантәи аамҭазы. Уажәы ҳара аҳәынҭқар ҳаиқәгәыӷуеит, аҳәынҭқар ашьа иуеит. Аха усҟан ирыхәаз асовет мчрагьы ирыхәеит. Асовет мчра анааи, даҽакала рҭагылазаашьақәа ҟалеит. Иаҳа даргьы, ажәларгьы асовет мчра здызымкылоз, иаҳа аиашара иҟоу аԥсҭазаараҿы иаҳа агәра ганы, ирыдкыланы, иахьа уажәраанӡагьы иаҳа иҿиоит, иаҳа еихаҳауеит аԥсуаа ҳҭагылазаашьақәа зеиԥшроу, иахьа даара иманшәалоуп. Аԥсуа анакәызаалакгьы жәытәнатә аахижьҭеи абыржәтәи аҭагылазаашьа еиԥш амчра аҭагылазаашьа анимамызгьы, аԥсуа егьырҭ ажәлақәа данрылагыло, даарылукааратәы дыҟан. Иеилаҳәашьала, ицәажәашьала, ихычҳашьала, зегь рыла дрылукаауа дыҟан. Абас еиԥш иҟоз ирхылҵыз ҳауп ҳарагьы иахьа уажәраанӡагьы. Иахьагьы аԥсуа дыԥхоушьо дыҟаӡам. Дахьыҟазаалакгьы аԥсуа анамыс имоуп, ачеиџьыка имоуп, акрычҳара имоуп, абзиабара илоуп. Абзиабарагьы пату ақәҵаны илоуп. Пату ақәҵаны, намыс ақәҵаны илоуп. Арҭ зегьы зылшо аԥсуа иоуп ҳәа сгәаанагара сымоуп сара. Сара схаҭала абри аԥсуа бызшәа, алитература аналсхоз, сазгәдуны иалысхит. Сазгәдуны. Ашкол санҭаз нахысгьы бзиа избон. Раԥхьаӡа аԥсуа бызшәа абзиабара сзыркыз Расим Зосим-иԥа Ажьиба дырҵаҩын рыцҳа, уигьы иԥсҭазаара далҵит рыцҳа, убри иоуп. Убри ибзоурала афбатәи акласс аҿы сантәаз Артек сыҟан. Усҟантәи аамҭазы, 66-тәи, 65-тәи ашықәсқәа рзы Артек аԥсуа дымцаӡацызт. Дцахьазаргьы исмаҳацызт сара. Даара ҳаҭыр ақәҵаны, даара пату ақәҵаны, сқыҭа сыгьежьны санааи, актәи ачетверть Крым Артек аҿы саԥхьон. Санааи, исԥылеит убас. Абыржәы сахьахәаԥшуа сара зегьы ҳаҭыр еиқәаҳҵоит, егьиуеит, аха абыржәы аӡәы абриаҟара дышьҭыхны ихцәажәара зегьы ирылшаӡом. Ашкол аҿоума, егьиума, иахьабалакгьы ахәыҷқәа аҵара зҵо рацәаҩуп. Аҵара зҵо ирывагыло, дара рҭаацәа рыдагьы, егьырҭ аҭаацәара хылаԥшыда инрыжьӡом, хымԥада, аха иахьцалакгьы усҟантәи аамҭеи уажәи еиԥшӡам. Даара иҟәымшәышәқәоуп ахәыҷқәа ҳҳәоит, аха ахәыҷқәагьы, ахәыҷгьы авагылара иҭахуп, агәаҭара иҭахуп. Уара дутәуп, са дыстәуп ҳәа акәымкәа, еилых ҟамҵакәа, иубаз ахәыҷы ианакәызаалакгьы иҟаиҵо ҳаҭырла дазнеиуоу, дазымнеиуоу, рхымҩаԥгашьа пату ақәҵаны ишыҟаҵатәу иабжьагаларатәуп. Абжьагара ианакәызаалакгьы аиҳаби аиҵби ирымазароуп. Уажәтәи аамҭазы иҟоуп, аха иҵегьы аидгылара ҳамазар акәын. Аԥсуа дзырызго, дызмырӡуа аидгылареи абзиабабареи ауп ҳәа агәаанагара сымоуп. Саб даара дуаҩы ҟәымшәышәын. Ианакәызаалакгьы аӡәы ибжьы рдуны даҳмацәажәацызт. Сан рыцҳа, саб дынҭыҵны аус иуан, Лыхны председательс дыҟан зны, зны ревизионная комиссиаҿы еиҳабыс дыҟан. Сан рыцҳа аҩра-аԥхьарагьы лыздырӡомызт, аха дыԥҳәыс ӷьеҩын, Ажьиԥҳа. Ианакәызаалакгьы бзиа илбон, ачеиџьыка лыман. Усҟантәи аамҭа азыҳәаны лара ишылҭахызҵәҟьагьы лнапҟьарҭа, ашьапҟьарҭа лымаӡамызт, аха аӡә дааины кәтык мшьыкәа, акы изыҟамҵакәа, иԥхоу акы иҿамҵакәа доулмыжьыцызт. Иааиуа есымша убас лҳәон, аҩн иатәу аӡӷаб дындәылҵны даныҟоу, нас аӡәы ҭаацәара ҿыц далалама, егьима даныҟоу, данааилакгьы, ианакәызаалакгьы акы дгәыгәҭоужьыр ҟалаӡом лҳәон ҳаныхәыҷқәаз. Акәакьқәа, ԥшь-кәакьк амоуп ауаҭах, абарҭ акәакьқәа еисуеит, амни аҭыԥҳа ҳа аҩнаҭа иатәу дааины акы лзыҟоумҵар ҳәа абас лҳәон. Абри даара игәныскылоит сара. Насгьы есымша аинеиааирақәа уадаҩуп. Данааилакгьы аҩԥсы изакәызаалакгьы акы лшәыхьынҳал, изакәызаалакгьы акы лышәҭ лҳәон. Абригьы сара схы иархәаны санхәԥҳацәа ари агәараҭа иҭымуп. Иан, сыԥшәма иан иаргьы цқьа диздырӡом. Иаҳәшьцәа роуп дызааӡаху. Аҩнра сахьаланагалаз, аԥшьбатәи акурс аҿы сыштәаз, абра сымҩахыҵит. Сахьаланагалаз Кәакәасқьырқәа рани раби ыҟаӡамызт, иԥсхьан. Рашьа ԥшьҩык аиҳәшьцәа, хҩык аиҳәшьцәа, рашьа заҵә иоуп. Хымԥада уи дырхьын сыцны драаӡеит иара. Дара рыцҳақәа рхакы, рхы аџьыка ықәхны аԥсышәала иуҳәозар еиԥш, рҭаацәара иазнеит. Иазныҟәон рашьа, рнапы дықәыргылан дырбон. Ииҳәо ҳәа ишьҭан. Иифо ииҭаху, иишәо ииҭаху зегь рыла абас дшыҟаз, дара аҭаацәарақәа ирылалеит, иаргьы ҳара ҳаицынхо ҳалагеит абра, иҳааӡеит ԥшьҩык ахәыҷқәа, ҩыџьа аӡӷабцәа, ҩыџьа аҷкәынцәа. Ҳаҷкәынцәа реиҳабы Кәасқьери Алхас Аксенти-иԥа 18 шықәса ихыҵуан аибашьра ианалага, иашьа Кәакәасқьери Џьансыхәи иареи еиқәлацәан, арра иргеит. Маи азаҳа иргеит, август азаҳа, ишыжәдыруа, ахлымӡаах ҭынч инхоз-инҵоз Ҳаԥсынтәыла арыцҳара ду иҭагылеит, убасҟан иалашәт убри аибашьра. Еибашьуан рҩыџьагьы, ахәрақәа роуит, Алхас амина дахаԥжәеит, ишьапы, рыцҳа, ихьыз аҵкьыс еицәасшьоит, ишьапы амина ихнаҵәеит, аха иамнамхӡеит. Убысҟантәи аамҭазы аибашьцәа аҳәызбақәагьы рырҭон рҳәеит, инцоз нас еданы. Иаҳәызба иџьаба иҭыхны ишьапы инхаз хиҵәеит. Ихҵәаны иршәны икаижьит рҳәеит. Иахьагьы уаҵәгьы ишьапы, рыцҳа, шьҭа иаргьы иҵәҟьаны иҟазар акәхарын. Инервқәа зегь афеит, даара џьабаа ҳбеит ҳара. Шәача ҳҳәеит, Краснодар ҳҳәеит, Москва ҳҳәеит, агьит, аха иҭабуп ҳәа иасҳәоит анцәа, иахьа ишьҭаҟа иахьцалакгьы дгәырӷьаҵәа, иара имбеит, аха ихәыҷқәа бзиоуп, иднагалаз Аџьапуаԥҳа даара дыхәыҷ бзиоуп. Даара дыхәыҷ бзиоуп, илуа, илҳәо зегь рзы дманшәалоуп. Ҳаргьы ҳалбоит, дедушкагьы 85, 86 дыркуп, 85 шықәса ихыҵуеит. Аха уи са саҵкьыс деиӷьуп, ихы амаҵ иуеит, ҳаргьы дҳахәоит, акы ныҟаиҵоит, акы ааҟаиҵоит. Са соуп абас сҭагылазаашьа маншәаламхеит. Сыбзиоуп, сыцәгьам. Иахьцалакгьы нас схала макьана схы амаҵ зубаратәа сыҟоуп, аха абас сҭагылазаашьақәа рыла сааҭк дсзыхымгәан ҵыс. Лыхәыҷқәа ракәзар, шәалга, шәлыцхраа, шәанду лҿы шәца, шәабду иҿы шәца лҳәоит. Уи даара разҟны сара анцәа дсиҭеит ҳәа сгәы иаанагон. Ларгьы дырҵаҩуп, данааиуаз, данҳалақәшәоз актәи акурс аҿы акәын дахьтәаз. Аха сара усҟан аӷьараҳәа сыҟан. Сара раԥхьа ашкол аҿы 1962 шықәса рзы абра сымҩахыҵит, маи мза 20 рзы. Август азыҳәаны санхәԥҳа рыцҳа лыԥсҭазаара далҵхьеит, ашкол аҿы сылгеит, Арӡынба Родион Алҵыкәович директорс дыҟан. Абас сынналга, дыхәыҷуп, иҳәеит, ақыҭаҿы аус лзыуагьы уеиҳан, уи ак лыгым, лҳәеит. Салагеит убасҟан аусура. Аусура исыцалагеит убасҟан Агрба Клава Борис-иԥҳа, Ҷедиа Мкан Уасил-иԥҳа иԥа. Агрба Клава Борис-иԥҳаи лареи сареи ахатәы иаҳәшьцәа реиԥш абас Зегь бзиа иаҳбон, зегь ҳаибыҭан, аха ҳаизааигәаны ҳаҟан. Ҳгәы иалоу ҳҳәон, еибаҳҳәон, аӡәы ахатәы иаҳәшьцәа реиԥш абас ҳаҟан. Ашкол аҿгьы аколлектив бзиан, ахәыҷқәагьы рацәан. Ҳашкол иалгаз ауаа аҳақьымцәа ыҟоуп, егьи аинженерцәа ыҟоуп, ирацәаҩуп ҳашкол аҿы иалганы, еиҳау аҵараиурҭақәа ирылганы аус зуа. Иахьагьы ҳашкол иҵегьы ԥхьаҟа изгаша аҿар аҵагылоуп. Усҟантәи аамҭазы ахәыҷқәа рацәан, Гәдоуҭантәи иаҳзаауан, егьин, аха ахәыҷқәа иаҳа иҟәымшәышәқәан. Уажәы иахьатәи ахәыҷқәа рдыррақәагьы иаҳа еиӷьуп. Уажәы акомпиутерқәа ҳәа акы рызцәырҵит, уажәы ателефонқәа рызцәырҵит. Усҟантәи аамҭазы ателефонгьы ҳаздыруамызт, акомпиутергьы ҳаздыруамызт. Аха ҳахәыҷқәа ииашаҵәҟьаны аус рыдаҳулон. Иахьагьы ирыдырулоит, ҳахәыҷқәа ԥхьаҟа иргоит, аҭагылазаашьақәа иаҳа еиӷьуп. Раԥхьа иргыланы аԥыжәара ахәыҷқәа иааӡараҿы изызҭо аҭынчра. Арҵаҩы накәызаалакгьы ичҳара бзиазароуп. Иаразнак ахәыҷы иҟаиҵаз азыҳәаны арҵаҳа даҳәҳәаны дигәыдымлароуп. Ахәыҷы зегьы израҳауа уи ацәҳар ҟалаӡом. Избанда, зегьы еиԥшны аҟазшьақәа рымаӡам, еиԥшны ирыдыркылаӡом. Аҭагылазаашьақәа абас. Аӡәы акласс ддәылцо, ашә данҟьо, аҭӡамц данҟьо, аугәылаҿ дыргыло иҳамаӡамызт ҳара усҟан. Аҭагылазаашьақәа ҳамаӡамызт. Даргьы ус рхы мҩаԥыргаӡомызт. Иҟан ахәыҷқәа, ахәыҷы ласцәа ыҟан, даара аурокқәа казыжьуаз, егьи казыжьуаз, аха урҭгьы рымашәа ҳаманы, ирыгәшәымшә ҳҳәон, иҳадаҳкылон. Иаҳа аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицеит, иаҳа аҭагылазаашьақәа рҽырыԥсахит. Аха иахьцалакгьы аԥсуа қыҭа ишԥсуа қыҭоу, ишԥсуа хәыҷқәоу удырратәы иҟоуп, унрывсуама, унарҭаауама, унрыҿцәажәома, накәызаалакгьы дара рхы даҽакала иаадырԥшуан. Аԥсуа дшаԥсуоу дынхоит. Сара сыԥсҭазаараҿы, 23, 24 шықәса ансхыҵуаз нахыс, сахәаԥшуазар абахь сышьҭахьҟа, ирымҳәои, ушьҭахьҟа уанхьаԥшуа, угәы зхьаауа акыр ыҟоума, мамзаргьы угәы ззыблуеи ҳәа. Сыԥсҭазаара ҿыцны иалагандаз ҳәа абас уҭахума ҳәа унхәыцуагьы ыҟоуп. Мап, сара исцәыӡит, дысцәыӡит сыҷкәын, дысцәыӡит саҳәшьа заҵәы, сан, саб, сашьцәа, аха зегь акоуп, аԥсҭазаара архынҳәра сазыразӡам. Сара сыԥсҭазаара маншәаланы, ибзианы исхызгеит ҳәа сыԥхьаӡоит, аԥсҭазаара сыцныҟәеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Ауаҩы накәызаалакгьы данхәыцуа, ишьҭахьҟа даназхәыцуа, ибзиоугьы игәалашәоит, иҽеимгьы игәалашәоит. Аха абзиара еиҳа ирацәаны сыԥсҭазаараҿы иҟоуп. Исымоуп 14-ҩык, 11-ҩык амоҭацәа, хҩык ашьмоҭацәа. Убас среигәырӷьо. Амаҳәцәа бзиақәа сымоуп. Сыӡӷабцәа аӡәы Москва дыҟоуп, дҳақьымуп, аус луеит. Аӡәы Гагра дыҟоуп, аус луеит. Уигьы еиҳау аҵараиурҭа далгеит, физика рылҭон ашкол аҿы. Уажәы Бзыԥҭатәи асельсовет аҿы аус луеит убра. Ҩыџьа аԥацәа лымоуп, хҩык амоҭацәа лымоуп, зегь рыла Анцәа дсықәныҳәаны сыҟоуп. Убригьы ргәы иаламсааит, ус ахьысҳәаз аԥсы иаҳауеит рҳәоит. Сара исыцәцаз накәызаалакгьы сгәы иҭоуп, иахьагьы уахагьы сгәы иҭоуп, аха исзынхаз рыла агәырӷьара избогьы ҳпату ақәсҵар сҭахуп, ҳаҭыр ақәсҵар сҭахуп. Ус рҳәоит, аԥсуа ԥҳәыс арҵаҩра лнаалаӡом ҳәа. Аԥсуа ԥҳәыс лаҟара изнаало дыҟаӡам, аха аԥсуа ԥҳәыс лыхьанҭарақәа рацәоуп, лусқәа рацәоуп, еиҳарак аҭаацәа ахәшҭара ахьчараҿы. Аԥсуа ԥҳәыс аус луазар, уи ақалақь аҿы инхо ауаҭах иҩноу дындәылҵны, Чаика рҭаацәа иаадыржәны ддәылҵны дцо реиԥш, аԥсуа ԥҳәыс аус лызуӡом. Аԥсуа ԥҳәыс 8 шаанӡа дгылароуп, асааҭ 5-6 рзы дгылан, лыжә, лҳәыс, лыкәты, лшәашәы зегьы рҭыԥ иқәҵаны, лҭаацәа ирфаша ҟаҵаны, шьыжьхьа ирфаша ҟаҵаны аусура дцозароуп. Уи ихьанҭоуп, хымԥада. Шьыбжьон данааилакгьы, лышьҭаҟа иҟазҵо анхәа длымазар, егьи анхәԥҳацәагьы аӡәыр лымазар, ибзиоуп уигьы, аха ианлымамгьы ыҟами, усҟангьы зегь ҟалҵароуп. Убарҭ зегьы дрыцгәаны, уаха лҭаацәа лыхәыҷқәа шьҭаҵаны, нас дтәаны уаҵәтәи лурокқәа дырхәаԥшыроуп. Аурочный планқәа лыҩҩыроуп, лтетрадқәа дфилологзар игәалҭароуп. Абарҭ зегьы ахьанҭарақәа ашьҭыхра даара ицәгьоуп. Убри азы сара убыс сгәы иаанагоит, аԥсуа ԥҳәызба арҵаҩра зылшаз, арҵаҩраҿы ихьысҳан акәымкәа, хар змамкәа зхы аазырԥшыз, уи дфырԥҳәысуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа уажәраанӡа аԥсуа иԥсадгьыл аҿы дахымбаакәа Анцәа имчала дыҟоуп ҳәа агәаанагара сымоуп сара. Аԥсуа анакәызаалакгьы, ԥхьан исҳәан еиԥш, идгьыл ихәышҭаара раԥхьа иргылоу усуп. Аԥсуа ихәышҭаара мыӡырц, мыӡроуп. Ихәышҭаара мыӡырц азыҳәаны ихылаԥшуа Анцәа дуӡӡа имчала ихәышҭаара зыхьчаша аҵеи дгылароуп. Аҵеи игылоу иахьа ақалақь ахь дыԥшуа акәымкәа, иҩнаҭа, иаб игәараҭа, иаб иџьынџь ихеиҳароуп, ихьчароуп. Ихьчароуп, икажьны дымцароуп. Дцаргьы даалароуп, ус иуроуп. Иара сара схаҭа сыҷкәынгьы Аҟәа дыҟоуп. Хҩык аԥацәа имоуп. Иԥҳәыс уаҳа зҭахым ҭаца лоуп. Ҭацала сара Анцәа сиқәиршәеит. Ҳашыгԥҳауп, Ҳашыг Рауль-иԥҳа лоуп. Абра данаауа, сыԥҳа дааит ҳәа сгәырӷьаҵәа сылԥылоит, ларгьы убас даауеит. Аха ара дзықәгәыӷуа иҟоу Џьапуаԥҳаи лареи анхша-аԥхша иаҳәшьцәа реиԥш абас бзиа еибабоит. Уи даара лахьынҵа бзиоуп. Уи даара ибзиоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, ҳахәышҭаара дырӡӡом. Иара сыҷкәынгьы есышьыжьымҭан дрыцҳасшьоит, аҭел дасуеит, шәыҟоу, ԥшӡала ишәыршоу ҳәа. Есыхәымҽхан дасуеит, шәышьҭалахьоума макьана ҳәа. Абри сгәы кылҵәаны исыхьуеит, абри иашьа дахьыҟамыз аума, мамзар ҳара ҳахьажәыз азоума, абас ҳәа агәаанагара сымоуп. Абас аизыҟазаара, ахәышҭаара амырӡра аԥсуаа зегьы ирзеиӷьасшьоит. Ирзеиӷьасшьоит акәым, ирыдысҵоит. Доусы ихәышҭаара имырӡырц, доусы иџьынџь ихамышҭырц, доусы дызхшаз ишьҭа-имҭа идырырц азыҳәан. Анцәа иҿаԥхьа ииашаҵәҟьаны азин ҳамаӡам. Ииашаҵәҟьаны. Сара убыс агәаанагара сымоуп. Абри иҭарагь схынҳәыхуеит, ауаҩы ихы-ихьу инапы адикылоит рҳәоит. Амцхә сыҷкәын дысгәаласыршәозар, сгәы иаанашәмырган. Дсыманы амҩа санықәло, Анцәа сиҳәон, абааԥсы, Анцәа дуӡӡа суҳәоит, ан Матриона сбыҳәоит, сыҷкәын деибганы дсыхынҳәны, дсыман саауан, сеиҟаҵа ҳәа. Убри дара рыбзоурала абранӡа дааит, дара Анцәа ибзоурала иҭаҳцәа џьаҳа еиқәшәит ҳәа абас агәаанагара сымоуп сара. Аԥсны аԥсуа еигымзааит. Аԥсны знакәызаалакгьы аԥсуа ичеиџьыка мыӡааит, инамыс мыӡааит. Аԥсны аԥсуа дықәӷьацааит, дықәҿиааит. Аԥсуа знакәызаалакгьы ажәларқәа зегьы дрылукааратәы дҟазҵоз, инамыси ичеиџьыкеи ипатуи мыӡааит. Ҳҭыхратә гәыԥ аус ауан Џьырхәа қыҭан. Ҳара ҳхаан асас, акыр абиԥарақәа еиҵазааӡахьоу арҵаҩнага, Кәакәасқьыраа рҭаца Возба Роница Кәатат-иԥҳа. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.